Melaghor Ram Thakur mwtai nogo 62,000 rang khogwi twlang thanai sikok Mintu Nomo bisi 21 tei Ronjit Sarkar bisi 24 romjakmani police rok bai aboni yagulo mwtai nogo khokmani majrao bisi 7 ni bagwi alongo chopjakha. Saklaikha Sipaijala Hangkor Sonamura Tripura CJM Court APP in charge Chanchal Rai Chowdhury. দিয়েছেন। গত 24/2/2025 ইংরাজি মেলাঘর রাম ঠাকুর আশ্রমের চুরি হওয়া ঘটনায় শ্রীকৃষ্ণ চৌধুরী একটি মোকদ্দমা মেলাঘর থানায় দায়ের করেন। তিনি বিবাদী ছিলেন, তিনি বিবাদীদের নাম দেন আর কি, মিন্টু নম ও রঞ্জিত সরকার। মোকদ্দমার নাম্বার ছিল মেলাঘর থানা 8/2025। ধারাগুলি ছিল 305-এর within bracket A oblique 317 oblique 331-এর within bracket 1 oblique 3 within bracket 5 পরবর্তী বিএনএস। পরবর্তী সময় কোর্টের নাম্বার পড়ে TRC within bracket WP within bracket 50/2025। এই মোকদ্দমা তদন্তকারী অফিসার ছিলেন তৈয়ুম হোসেন। তিনি তদন্ত কার্য শেষ করে মাননীয় আদালতে চার্জশিট জমা দেন। মাননীয় আদালত 10 জন সাক্ষীর সাক্ষ্যবাক্য শোনার পর মাননীয় সিজেএম আদালতের বিচারক শ্রীমতী তনুশ্রী দেবনাথ মহোদয়া আজ 30/10/2025 ইং উক্ত মোকদ্দমা চূড়ান্ত রায় ঘোষণা করেন এবং আসামিদের দোষী সাব্যস্ত করে 305-এর উইদিন ব্র্যাকেট এ ধারা মোতাবেক 7 বৎসরের সশ্রম কারাদণ্ড, সঙ্গে 10,000 টাকা জরিমানা, জরিমানা না দিলে আরও 6 মাসের বিনাশ্রম কারাদণ্ড, একটি ধারা। 317 ধারায়, 17 ধারায় বিবাদীদের 3 বৎসরের সশ্রম কারাদণ্ড, 10,000 টাকা জরিমানা, অনাদায়ে 6 মাসের বিনাশ্রম কারাদণ্ড। আর 331 উইদিন ব্র্যাকেট 1 ধারায় বিবাদীদের 2 বৎসর সশ্রম কারাদণ্ড এবং 10,000 টাকা জরিমানা, অনাদায়ে আরও 6 মাসের সাজা ঘোষণা করেন। সাজাগুলি একই সাথে চলবে। মূলত কি ছিল ঘটনাটা যদি? ঘটনাটা মেলাঘর রাম ঠাকুর আশ্রমে ক্যাশ বাক্স ভেঙে চোরের দল রাতের অন্ধকারে সেখানে টাকা চুরি করে নিয়ে যায়। টাকার অঙ্কটা ছিল 62,000 টাকা। সিসিটিভি ক্যামেরা মারফতে চোরদের শনাক্ত করা গেল। তারপর তো তদন্তকারী অফিসার তদন্ত করে মানে পাঠালো তাদের নামে। Khulumkha hasteni lukurokno, norokni bagwi belai kheno kaham sep tubui phaikha Saint Joseph Hospital, West Noabadi, Amtali, Agartala, West Tripura. Hasteni phataro thangya karwino hayung beremni sakduk naikani sep naharwi mano belai kheno rang kisa baino. O hospital o sal brumno general OPD o sakduk naijago. O hospital o X-ray, khi, swtwi, cough test khlainani bagwi nangmaswk sep sap tongo tei test khlai rwjago. O hospital o hatibar thwgwino eba every week no kisaswk chongjak salo bwrwirokni bemuk naikwrwng eba gynecologist, surgery, urology tei bukung khunju totra naikwrwng doctor rokbo phaiwi sakduk naiphaio. Tei abo simiya o Saint Joseph Hospital o tal brumno Chennai ni specialist doctor rok phaiwi orthopedic, neurology tei urology bemar rokno phaiwi naiphaio. Abono karwibo o hospital o latest technology bai dal bidal bemar rokni operation ni facility bo tongo tei separate AC, non AC room nawi sakduk naijaknani sep bo manthogo. Haikhe tai tamo lerwi tongsinai phaidi. Kaham hayung beremni sakduk sep manani muchungkha khe eba teibo sina muchungkha khe kwrwngdi tolao eba khamao rwjak kokduk number o. Kokduk number 7085256702 tei kisa kokduk number 9612998562. St. Joseph's Hospital, Agartala is a growing hospital with advanced facilities. The hospital started with minimum facilities in 2015, and from this humble beginning, over past 10 years, it is slowly grown to 20-bedded hospital, providing quality care to all sections of people at affordable cost. We provide best quality care to the patients. Our focus is to give holistic care to all who enter here with compassion and love. OPD facilities. General OPD, Monday to Saturday, 8 AM to 7 PM. Surgical OPD, Sunday, 8 AM to 10 PM, Wednesday, 2 PM to 5 PM. Gynec OPD, Saturday, 4 PM to 6 PM. Ortho and Uro Specialist OPD, monthly once. ENT OPD on call. Cancer OPD every month, second Tuesday. We have inpatient facilities both for male and female and special rooms with AC and non-AC. OT facilities with post-operative ward and ICU care. Diagnostic facilities available in our hospital: digital X-ray, ECG, and ultrasonography, and all types of blood investigations and urine tests are done here. Khulumkha, Saint Joseph Hospital Agartala, omo kaisa kaham hospital, oro kaham treatment wngo, operation facilities rok tongo, every month Chennai ni specialist doctor hai oro treatment khai paio. Kubuni hospital rokni swlai oro kisa rang bai no kaham treatment wngo, all types of investigation, blood test, X-ray, scan wngo, 24 hour doctor facilities tongo. Taibo kaham khe sai mannani bagwi chini hospital o phaiwi visit khlai mano. Hambai.